me teeme täna erinevaid asju, õpime tähti, aga ka saame targemaks. Kõigepealt aga ma palun teil lugeda ühe katkendi Mattuse evangeeliumist ühest kohast ja seda siis originaal keeles, ehk siis vanakreeka keeles, ehk koinees, ja siis ma palun teil ka see tõlkida eesti keelde. Ja see Uue Testamendi kreeka keel on tõesti koine keel, mida eesti keeles on hea ütelda, et see on selle aegne ühiskeel. Hoide farisaioi akkuusantes hoti efimosen tuus sadukaius synehteesen epito auto. Kai eperoteesen heis ex auton nomikos peiraadsoon auton. Didaskale. Poia entole megale ento nomo. Hode efe auto agapeeseis kyyrion tonteon suu, eis holete kardia suu, kai en holete psyche suu, kai en holete teanoia suu. Haute estin he megale kai prote entole. Deutera de homoia aute. Aga peeseis ton plesion suu hos se auton. En tautais tais tyysiin hentolais, holos hon nomos, kreemattai kai hoi profeettai. Nyt võibolla on raske seda esimesel hetkel mõelda, kust kohas see tekst on, aga kindlasti mõned sõnad, mõned isikud, mõned tegelased siin selles kuuldud tekstis tulevad tuttavad ette ka kuuldu järgi nagu variseerid ja võibolla ka sõna psühe tuli meelde. Ja enne kui me läheme selle tõlke juurde ja vaatame seda, kuidas see eesti keeles võiks välja näha, ma lähen tafli juurde ja kirjutan siin ka mõned sõnad taflile, aga lisaks nendele, mis siin taflil juba on, et selle kõige tähtsama sõna olen ma asetanud üles ja see on teos, see on siis teta, epsilon, omikron ja lõpu sigma. Lõpu sigma, see näeb teistmoodi välja kui sõna sees olev sigma, ehk meie S. Ja loeme seda siis teos, hääl tõuseb teos, Jumal. Ja teine sõna, mis samuti puudutab seda teksti ja mis pärast aitab meil läheneda nendele mõtetele, on kardia. Ja no võt, nüüd oleneb inimese vanusest, kas ta on käinud kardioloogi juures või ei ole veel käinud, ehk siis kardia on süda ja kardioloog on siis südame seaduse või südame asjanduse tundja, südame sõna ja sõnadest kardia ja logos, ehk siis süda ja sõna, inimene, kes sõna, oskab sõnadega väljendada, mis meie südamel viga on. Ja nüüd kolmas sõna on plesion. Ja see on, eesti keeles on üks väga hea sõna ligimene, aga selle juurde me veel pärast tuleme. Aga nagu ma aru saan, ka mõned muud tähed, näiteks kappa kirjutatakse kahte moodi. See on nüüd üks nendest variantidest, kus see meenutab meie ka tähte või on peaaegu samalaadne nagu ladina tähestiku ka. Siis on alfa, mis on meie jaoks A täht ja siis on ro. See on siis see nagu R-iks tõlgitud ja siis on jällegi delta, siis on i, rõhk läheb üles ja jällegi alfa kardia, et me kreeka keeles need tõusvad ja langevad rõhud siin praegu, kui sõnad on üksikuna, nii-öelda nagu seisavad sõnaraamatu tüüpi üksikuna, siis ta üldiselt läheb rõhk üles poole. Kui nad on lauses sees, siis võib ka langev rõhk olla ja kui see meie rõhk või see hääl nii-öelda nagu lainetab, siis tuleb selline meloodiline laulev hääl. Kreeka keeles on see laulev hääl veel lugemisel peaks olema vanaaegses lugemises, nagu tajuta kindlasti tänapäeva proosakõnes, seda enam inimesed ei tee ka viitsi. Nii siis arv pi 3,14 matemaatikas teada, lambda, vene keele L on tulnud siit ja siis on pikk E, ehk eta.
beta, see on siis see pikk E ja see on siis kvantitatiivselt pikk pleesi on me hääldame teda nii-öelda pikemana. Ja jällegi siis sõna sees olev sigma paneme tähele, siis sõna sees olev sigma ja sõna lõpus olev sigma erinevad. Plesi on ja siis lõpus on nüü. See meenutab siis sellist nagu V tähte, aga see on meie N täht. Plesi on. Nii, ja nüüd ma olen nii palju rääkinud, aga meil ei ole veel selle, ma võtan selle terve Uue Testamendi, no ma näitan seda siit lähemalt ka, kus see tekst tegelikult on, siis see, mida ma praegu lugesin, on vaat, niisugune tekst siin kümmekond rida ja siit saab siis seda niimoodi näha. Ma võtan selle lause tervikuna siin välja ja mõningad sõnad siin võib olla on kasulikud veel vaadata ka juurde ja siis pärast saame veel lugeda ja tõlgendada. Vaat siin oli veel üks niisugune tegelane nagu kas loeb keegi ära Nomikos ja tegemist on selles tekstis siis ka nüüd niisuguse isikuga, keda me eesti keelde tõlgime seaduse tundja. Seda sõna tundja siin ei ole juures meie liit sõna nomos, lihtsalt on seadus, nomos. Nomos lihtsalt on seadus. Ja selle tõttu siis siin on meil see nomikos seaduse tundja. Ma võib-olla praegu neid sõnu siia rohkem ei kirjuta, sest ma näen, et aeg läheb hästi kiiresti edasi ja tulen siis selle lause juurde uuesti tagasi, siis me hakkame seda ka eesti keeles vaatama ja missugused niisugused küsimused meil tekivad. Piisab praegu nendest sõnadest ja nüüd on aeg lugeda seda eesti keeles, eks ole? On niimoodi. Aga kui variserid said kuulda, see on siis farisaioi, kui variserid said kuulda, et Jeesus oli sulgenud saduseride suu, kogunesid nad sinna. Ja nüüd selle saduseride suu sulgemisega on ka üks hästi huvitav koht. No suud sulgema on niimoodi, et see on nagu, kui inimene keegi hästi vastab, siis ta sulgeb suu, aga siin on niisugune sõna nagu efimoosen. Ja see on niisugune, kreeka keeles on auristi ajaloo ajavorm, mis on selline mineviku aeg, kus mingi tegevus on tulemuse saavutanud ja lõpule läinud. Aga sõna fimos on obuste ja meil tänapäeval koerte suukorv. Ja me võime seda tõlkida niimoodi, et Jeesus suukorvistas saduserid. Efimoosen tuus sadukai juus, ta suukorvistas sadusere. See on niimoodi, et pani nagu suukorvi ja Fimos hobustel pannakse samuti suitsed, niimoodi, et ei saa rääkida. Ja noh, eesti keeles on ta ilusti öelnud, et ta oli sulgenud nende suu. Ja see sõna Fimos ja Fimosest suukorvist siis on tulnud tegusõna. Meil eesti keeles ei ole niisugust tegusõna, võime selle ju kasutusele võtta suukorvistama. Kui tahame ütelda, et suukorvistatagu, siis ta ärgu enam rääkigu. Me praegu käime paljud maskidega just ka nagu mingid suukorvid. Ja siis siit edasi vaadates, et seda sõna suukorvistama või suud sulgema, seda kasutavad evangelistid ühes kohas ka veel kus Jeesus vaigistab tormi, siis ta ütleb tormile, et saa suu korvistatud, ehk jää vait tormi kohta, et jää vait. Kui variserid said kuulda, et Jeesus oli sulgenud saduseride suu, kogunesid sinna ja üks seaduse tundja nende seast. Ja nüüd see on see nomikos, mis me sinna seina peale kirjutasime sõnast nomos, seadus, nomikos, seaduse tundja.
Ja variserid olid poliitiline ja usuline rühmitus, kellede hulgas oli palju seadusetundjaid. Ehk siis nimetatakse vahel teistes tekstides ka kirjatundjad. Siis on sõna grammateus, sõnast gramma, kiri, grammateus, kirjatundja. Nii et need on nagu sünonüümsed kasutused, kas siis seadusetundja või kirjatundja. Ühesuguseid juudi õpetlasi nende all mõeldakse. Ja saduserid olid siis need niisugune usuline rühmitus, alati käis sellega kaasas ka ju ühiskondlik mõte ja poliitiline mõte, kes väga pidasid kinni toorast Iisraeli nii-öelda, võiks ütelda usulisest ja ka rahvuslikust põhiseadusest. Tõelda, toora on põhiseadus, mille järgi tuleb elada, mille järgi tuleb hinnanguid anda ja mis juhib meid. Ja siis, kui üks seaduse tundja nende seast küsis Jeesust ja nüüd siin on siis eesti keeles on tõlgitud, et kiusates, seda võib ka sellisena tõlgendada, et proovile pannes, eksamineerides, need kõik on niisugused võimalused. Proovile panemine on ka täiesti võimalik, et no paneme proovile, mida ta räägib kiusates. No vaatakene, tõlkimine on alati tõlgendamine ja see oleneb ka tõlkijate suhtumisest jutustuse või loo tegijatesse. Ja kuna variserid on siin läbi sajandite olnud Euroopas ka sellise silmakirjalikkuse mingisuguseks võrdkujuks, ehkki tänapäeva hilisem teadus praegu otseselt see ei näe variserides selliseid tahtlikke silmakirjatsejaid, kes nagu veidrikud oleks. Nad on ilmselt olnud ikka väga tõsiselt oma uskuvõtvad inimesed, aga ka juba evangeeliumites on kohati need kohad nagu jutustuse valguse vihku langenud, kus mingisugune niisugune ülepingutus või ja Jeesuse sõnades ka, et selles samas Matteuse evangeeliumis me tuleme juba nüüd lähemale sellele kohale, millest me räägime. Jeesus ütleb ka, et tehke nende sõnade järgi, nad on hästi õpetavad, aga järgi tegude järgi järgi tehte, mingisugune vahe nende vahel on. Ja nüüd siis need, see seaduse tundja, kes ise tunneb seadust, tuleb Jeesuse juurde ja pöördub tema poole kreekakeelse sõnaga õpetaja, didaskale, õpetaja. Didaskein on õpetama ja didaktika on ka sellest tulenenud kõik õpetaja. Milline käsk, milline korraldus seaduses on suurim? Missugune on suurim? Ja niimoodi poia entoleeme, kale enton nomo, nomos, seaduse sees, toora sees, missugune käsk on suurim. Ja Jeesus vastas, armasta issandat oma Jumalat kogu oma südamega ja nüüd siis see süda kardia on meil tahvlil, siis kogu psüheega, kogu hingega, kogu psüühikaga, kogu selle olemisega, mis meie ka emotsioonide ja kuna süda on olnud osalt ka mõtlemise ja tegevuse keskus, siis see psüühika on päris kenasti nagu ka selline hingeline keskus, aga siin midagi on veel lisatud. Eesti keeles on nüüd nõnda kogu oma mõistusega ja kreeka keeles on enholetetianoia suu, nuus on selline arusaamine mõistus, ka vana kreeka filosoofia termin Platonist alates kasutusel nuus selline termin mõistuse kohta, aga seda võib ka nagu eesti keeles ütelda ka niimoodi, et seda nagu liiga kuidagi selliseks mõistlikuseks või liiga kuivaks me ei taanda. Ütleme nõnda, et see dianoia, see on ka nagu selline läbi arutlemine, kogu oma läbi arutlemise võimega. Et armasta siis Jumalat kogu oma südamega, kogu oma hingega, psüühikaga ja kogu oma läbi mõtlemise võimega, kogu oma arutlus võimega. See ongi suurim ja esimene käsk nõndamoodi, niimoodi sinna ka siis megalee, suurim kai protee ja esimene. Ja siis teutera ehk teine järgneb kohe, teine on sarnane armasta oma ligimest nagu ise ennast. Ja nüüd see sõna ligimene, pleesion on ka seal ja see pleesion, see tuleb ka välja, kui ma veel vanast testamentist ühe koha siin välja otsin ja kui me siin nagu koos vaatame, siis päris hea on inglise keelne tõlge olnud, nad kasutavad seal sõna neighbor ja see on siis naaber.
Ja õigupoolest nii need suhted on ka olnud, mis tulevad välja, et inimesed elavad ju lähestikku. Inimesed elavad nõndamoodi, et keegi on sinu lähedal ja nüüd siis see kaksik käsk, millest siin juttu on, mida Jeesus räägib, on kirjas kahes kohas Vanas Testamendis. 5. Moosese raamatu 6. peatükist me loeme alates 4. salmist sellise usutunnistusega koos. Siin usutunnistus ja käsk on koos. Kuule Israel, Issand meie Jumal, Issand on ainus. Armasta Issandat oma Jumalat kõigest oma südamest ja kõigest oma hingest ja kõigest oma väest. Nii et väga sarnane, tõlke küsimus on ka, see on nüüd jälle heebrea keelest tõlgitud, et kõigest oma hingest, kõigest oma südamest, hingest ja väest. Ja need on need sõnad, mis ma täna sulle annan, need jäägu sinu südamesse. Järgmine salm ütleb selle sama kohta, need jäägu kardia, need jäägu teie südamesse. Ja nüüd see on see, mida Jeesus siin esile toob ja nüüd, kui Jeesus ütleb, aga teine on selle sarnane, siis seda me loeme 3. Moosese raamatust, 19. peatükist ja loeme praegu 18. salmi. Ära tasu kätte ja ära pea viha oma rahva laste vastu, vaid armasta oma ligimest nagu ise ennast, mina olen Issand. Mina olen Isand, mina olen Jumal. Armastama ligimest nagu ise ennast. Ehk siis Jeesus vastas seaduse tundjale seaduse sõnaga. Ta vastas oma enda rahva pühakirjaga, mis oli pühakirjaks Jeesusele, kõikidele kuulajatele, juutidele, variseridele, saduseridele. Ja nüüd siin ongi nagu see, et ligimene, see on see, kes on naaber, kes on lähedal elab, teda tuleb armastada nagu ise ennast. Ja kui me ainult pöörame siin samas meie eestikeelses piiblis korra lehte, me selles 19. peatükis leiame 34. salmi. Võõras, kes asub teie juures, olgu teie keskel nagu päris elanik, armasta teda nagu ise ennast, sest te ise olete olnud võõrad Egiptuse maal. Mina olen Issand teie Jumal. Ehk siis põhjendus. Mina olen Issand teie Jumal. Te meenutage, et te olete ise olnud kuskil võõrad Egiptuses ja ka võõras, kes teie juurde on tulnud, kes sellisena teie juures asub, et te temaga rahus elate ja et ta nii-öelda korda peab, siis ka teda tuleb armastada. Ehk siis tegelikult nendes kahes salmis on selline sotsiaalne programm nõndamoodi, et kes oli Andrese naaber? Mäe Andres uuris Vana Testamenti. Uuris Jumala õigust. Otsis tõde. No siin see oli armastama ligimest. Ehk siis ülekantud tähenduses peaks ütlema, et armasta pearut nagu ise ennast. Sest see oleks kirjast tulnud välja. Ja kui seda kirjast ei leia, siis ei ole viga kirjas, siis ei ole viga usus, siis on viga inimeses. Nii siis, ja teine on selle sarnane, armasta oma ligimest, väga hea sõna eesti keeles, nii nagu ise ennast see auton. Entautais, tais, tüüsin, entolais, neis, kahes käsus, kogu seadus, vaat nüüd on siin huvitav sõna kreematai ja see sõna kreematai, kremannümi, päris kõige olulisem tähendus on tal nagu milleski rippuma. Ja järgnev selline ülekantud tähendus on sõltuma. Eesti keeles tõlkes on niimoodi, et on koos. Tegelikult see koos ei ole üldse see sõna, mis siin on. Ja mul tuleb meelde ju see, et 70-80 aastat tagasi loogikas ja filosoofias oli kasutusel sõna rippuvussuhe, mis tänapäeval on sõltuvussuhtena tõlgitud. Rippuvussuhe, mis on ja soome keeles on niistä riipu, nendest sõltub tegelikult, see on nagu selle meie ühiskeele taustast ja mina tõlgin seda siis sellisel kombel niimoodi neist sellest neist kahest käsust
sõltub kogu seadus ja prohvetid. Sõltub. Ehk siis ülejäänu selgitus on nendest sõltuvasse pandud ja see on juba märksa laiem ja meid avardavam kui see, et lihtsalt, et nendes on koos. On just kui, koos on just kui niimoodi, et oleme, paneme isegi koti sisse, siis nad on koti sees koos. Me paneme liiva, paneme piima ja leiva kotti ja nad on seal kotis koos. Aga kui me ütleme, et nendes sõltub kõik muu, siis selle taga midagi muud ka veel. Ehk siis kogu seadus ja kogu profetid ei ole mitte koos neist kahes, vaid nad sõltuvad neist kahest ja see, mis sõltub, allub sellele, millest sõltutakse. Ja sellepärast võimegi ütelda, et siin on see on siis Jumala armastamine ja oma naabri armastamine, need kaks põhimõtted on need, millest sõltuvad kõik muu seaduse pügalad ja profeti sõnad. Ja nüüd see lõik on siis Matteuse evangeelium 22, salmid 34 kuni 40. Ja kontekstis on nõndamoodi, et siin on huvitav vaadata, kuidas järgnevad niisugused dialoogid otseselt eelnes Jeesuse kõne saduseridega ja see salm, kui nüüd tuleme tagasi salmi juurde, see ju juhib tegelikult sellele meeldetuletusele, mis ennem oli, et kui variserid said kuulda, et Jeesus oli saduseride suu sulgenud, ehk suu korvistanud neid, siis nad tulid oma küsimusega. Ja ennem oli siis saduserid, kes olid teine usuline rühmitus, pigem ütleme nõndamoodi, et nad olid sellise establishmenti ja selle templi teenistusega seotud, nendel oli märksa väiksem huvi otsese hariduse ja seaduse vastu, nemad olid pigem siis liturgid ja siis templi teenistuse läbiviijad, nemad küsitlesid siis siin ülestõusmise küsimusi Jeesuse käest ja enne seda, enne sadusere, olid ka omakorda veel juba variserid, kes maksuraha teemaga püüdsid Jeesuselt välja meelitada mingisugust niisugust sõna, millega saaks kaevata, üürdada, nagu vanasti öeldi. Kõiks nende kolme jutustuse järgnevus on hästi tänapäevane. Eks praegugi ju kogu aeg varitsetakse kõiki, et mis sõna ta nüüd ütles, et kas saab sellest kuhugi kaevata või mingisuguseid õigusjäreldusi teha. Nii et sellesse konteksti, see on nagu Jeesuse kõnede, sotsiaalsete kõnede variseridega, sellesse konteksti asetatud isegi seda konteksti nagu lõpetav niisugune kroon jutustus. Ja enne seda ongi veel ka Jeesuse tähendamise sõnad, ka kriitilised tähendamise sõnad viiname rentnikest ja kuninglikust pulmast, millega siis kõigega nagu seda Iisraeli saab mõnes mõttes talle kriitilisi sõnu öelda, meele parandusele tuua. Ja nüüd me oleme selle kreeka keelega alustatud ja mõningaid sõnu ka üles kirjutanud tekstiga jõudnud selle lõpuni, kus siis nendest kahest käsust sõltub kõik muu seaduse õpetuses ja prohvetites. Ja nüüd ma palun teil lugeda ühe katkendi Johannes evangeeliumist, ehk siis originaalkeeles, vanakreeka keeles, ehk koinees, ja siis palun seda ka tõlkida eesti keelde. Hutos, gar ekapesen, hoteos, ton kosmon, hosteton hüion, ton monogene edoken, hina paas hoopis teuon, eis auton, me apoleetai al ehe zoen aionion. See on ainult üks salm, aga hästi kuulus salm. Ja seda salmi on isegi mingisugustele tribüünidele ja plakatitele ainult kirja kohana ka üles kirjutatud ja sellepärast on kasulik seda ükskord veel lugeda, äkki hakkab nagu see võimalus, et seda ära tunda või midagi sellest tabada ka nii-öelda kõrva. Hutos kar ekapesen hoteos ton kosmon, hosteton hüion ton monogene edoken,
Hiina baas hoopis teuon, eis auton me apoleetai, al ekhe zoeen aionion. Ja ütleme siis ka ära, et see on Johannes evangeeliumi 3. peatükist 1 salm ja 16. salm. Ja kuidas seda siis tõlkima hakata? No sõna teos, Jumal, see tuli juba ka siit ennem meile juba tuttavana välja. Ja me võime siis siin jätkata nüüd siin natukene nende sõnadega veel ka juurde kirjutada. Ja näeme siis panin 3 punkti siia ja tuttavana tuli ka sõna ju agapao, egapeesen, see on jälle, ei tunne ära sellepärast, et siin on auristi vorm sõnast agapao, armastama ja see armastus üks kolmest levinumast armastust tähistavast sõnast kreeka keeles on see, millega niisugust omakasu püüdmatut ja teise inimese, üks kõik, kelle inimese heaks tehtavat nagu seda tunnet ja ka tegu väljendatakse. Et oluline on meil aru saada seda ja mida see lausega pärast meile selgesti ütleb, on see, et mitte ei ole see üks laul, nagu meil armastame laulda armastusest ja öelda armastus ja kõik, mida võib isegi igat moodi poliitiliselt ja demagoogiliselt ära kasutada ja öelda, oi kui suur on kellegi armastus, et kui see on juba nii suur, et nagu paljusid jaksab armastada, siis tekib tegelikult tõsine kriitiline küsimus, et kas selle inimese reaali elus, kus teised inimesed reaalselt ta lähedal on tema pere liikmed, tema töökaaslased, kas lõpuks see armastus sinna ka ulatub või saab sellest mingisugune loosung, et kellelgi pidavad nii avar süda olema, et oh, ma armastan lausa kõiki ja nii edasi. Et see on kaalukas sõna, aga see seda ei või nende sõnadega nagu fileo ka armastama, no millega siis on tarkus seotud fileo ja sofia, ehk armastan tarkust ja tarkuse armastust või eerosega kui seda füüsilist erootilist armastust, et need on need erinevad aspektid meil eesti keeles on nagu vähe kasutatakse näiteks sõna lembus, mis on lähedane armastusele, aga meie tänapäeva keel, praeguste keskealiste rääkimata noorte inimeste keel on vaesunud, sõnavara on vaesunud ja näiteks sõna lembus ja lembe luule, see ei pruugi enam üldse tuttavgi tulla. Aga nüüd oleme siis siin selle sõna armastus juures, et Hutos egapeesen nõnda armastas agape armastusega Jumal teos ja nüüd keda toon kosmon, kirjutasin selle sõna koos artikliga. No nüüd on siis T, omikron ja N, kosmon ja see on siis sihitis, mida armastatakse või nagu me hiljem näeme, saame küsida ka keda, nagu sihitis on keda mida. Aga nüüd see kosmon, kosmos. Eestikeelne tõlge on siin maailm. Ja sellest see suur sõna kosmos mitmesuguse tähendusega Johannes evangeeliumis, juba Johannes evangeeliumi enda raames on sellel sõnal erinevaid varjundeid. On neutraalne varjund, kui Jumal maailma on loonud, siis on tal neutraalne varjund. Missugune varjund selles lauses on, et nõnda on Jumal maailma armastanud? Selles mõttes, et see maailm, Jumala loodud maailm on asetatud või Jumal võtab selle oma hõlma tagasi, mille ta ise on loonud ja samas
Johanneslikus kirjanduses, kui me läheme esimese Johannese kirja juurde, seal me leiame selle sama sõna kosmos hoopis selles tähenduses, et kirja autor ütleb kirja lugejatele, et ärge seda maailma armastage. Ja seal on sellel kosmosel juba sellise Jumala tahtest ära langenud maailma tähendus juures. Nii et sõnal kosmos on erinevates kohtades Johannesega seotud kirjanduses erinev tähenduse varjund. Aga selles kohas on siis nõnda, et Jumal on armastanud maailma. Hoste ton hüion tu monogeneen etoken. Nii et ta oma monogenees, ainu sündinud, monos on üks, ainus, ainumas. Ja siis kinomai, kinosko sündima, sünnitama, ainu sündinud poja on annud. Annud vabalt ära, annud ise. Keegi ei ole selleks sundinud. Ja sellest teatab ka Jumala sõna ise. See ei ole nõndamoodi, et see ainusündinud poja andmine on kaamera ees, nagu mina paraku pean praegu rääkima kaamera ees, vaid see on toimunud nõnda, et Jumal ise on sellest tähendusest rääkinud, ta on ise annud ja et inimesed tagant järele kudagi seda mõistaksid ja selle vastu võtaksid. Nii, hostet on hüiandu monogene edoken, et oma ainusündinud poja on annud. Hina baas hoopis teu on, et iga üks, kes usub, eis auton, temas see, poega. Me apoleetai ei hukku al ehedso een aionion. No vat ja nüüd kirjutame siia siis ühe väljendi veel. Siin veel ruumi on. Ja paneme jälle, sest lausest välja võetud üksikud kohad niimoodi. Nii et nad ikkagi siit nähtavad oleks. Nii, nüüd vabandust, nüüd ma pean ära kustutama siin ühte aegu räägid ja siis... Aga las ta olla, ega siis see ei pea, elu on niisugune nõnda moodi. Lause läheb jälle edasi. Soen aionion. Ja siis me tunneme siit ära, see on siis zeta, niisugune zeta, zeta täht. Ja siin on siis omega, ehk siis suur mega, suur o, omega, ehk pikk o, zoen, jällegi eta, teeme ta veel natukene ilusamaks siin teeme siis sellise kongsukese kadvel külge zoen ja siis aionion, alfa, jota, omega, nü, jota, omikron ja nü, jälle en aionion. Ja nüüd me näeme, kui sõna lõpul rõhk on langev rõhk zoen, aionion, ja siis see tähendab siis seda elu, mis on ajastute nii, ajastutes see, et meie eesti keeles vastaks sõna ajastu. Me oleme ka tõlgitud eesti keeles, nüüd tulen jälle siia laua taha, kus mul ka see eestikeelne tekst on ja siis vaatame siit selle edasi, sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et ta oma ainu sündinud poja on andnud, et ükski, kes temasse usub, ei hukkuks, vaid et tal oleks igavene elu. Eesti keeles see igavene elu, see aionios, sobib ka, aga võib ka nagu seda aspekti siin vaadata, et aion on ka selline suur ajastu, mille puhul ajastule võib veel teine ajastu järgneda. Ja sellele aionile vastab ladinakeelses väljenduses seekula. Ja eistuus aionas, aionion või selline liitvorm on ka ladinakeelde pandud, et in secula seculorum, ütleme ajastute, nii ehk siis ajastu ja ajastu, et sellega niisugust konsekutiivset järgnevust on võimalik väljendada.
Ja nüüd oleme siis selles kolmandas peatükis Johannes 3.16, see üks salm, millel on oma kontekst ja mis on vastus siis Jeesuse pikem kõne, mis algab dialoogiga, mille alustab variser Nikodeemus, kes tuleb öösel Jeesuse juurde. Jällegi variser, et selles mõttes on meil need armastamine, Jumal, Jeesuse vastused, variserid mõlemas tänases tekstis sellisel silmapaistval kohal. Ja nüüd see Nikodeemus on positiivses valguses siin, selles mõttes ta tuleb Jeesusega kõnelema ja ta ütleb, ta on ka üks juutide ülemaid variseride hulgast. Johannes evangeeliumis tuleb ta veel üks kord esile lõpuosas, kui Jeesus on hukatud, siis ta tuleb koos Arimaatia ja Joosepiga ja nad matavad Jeesuse ihu. Ja teistes evangeeliumides Nikodeemust ei ole, ta on ainult Johannes evangeeliumis. Ja tuleb ühel öösel Jeesuse juurde ja nimetab teda rabiks. Ta on ise ka ülem ja ütleb, sina oled Jumala juurest tulnud õpetaja, meile õpetaja. Keegi ei suudaks teha neid tunnustähti, mida sina teed, kui temaga ei oleks Jumal. Ja siis Jeesus vastab talle, kui keegi ei sünni ülalt, ei võida Jumala kuningriiki, Jumala riiki minna. Ja siin on ka sobiv ütelda seda, et siin on tegemist ikkagi kuningriigiga. Kreeka keeles on ainult selliselt võimalik väljendada, et see on Jumala kuningriik, basileia tuuteu. Meil eesti keeles on riik neutraalne termin, aga kreeka keeles, sellel aegses kreeka keeles ei saanudki muidu väljendada kui ainult kuningriigina. Nii siis Jumala kuningriiki sellesse valdkonda, kus Jumal on kuningas, kus tema tahe teostub, kus tema korraldused ja tema armastus on need, mis valitsevad. Ja aga nüüd selles osas tuleb selle Johannese 3.16 jälle ka esile. Vanas testamendis hästi palju ilmnev juutide arusaam inimesele antud vabast tahtest teod, armastamine, selleks ei saa sundida, see on vaba. Ja see on meile, tundub praegu nagu loomulik olevat, aga selle armastamise vabadusega ongi ju ka nõndamoodi, et siin on ka uskumise aspekt juurde asetatud. Ja nüüd see, et kui Jumal on maailma armastanud, et ta on ainusündinud poja annud, siis armastus väljendub siin selles, et midagi antakse ära enda juurest. Midagi, mida ei pruugi teha, aga mida tehakse. Ja armastus sunnib selleks, et poeg on antud, et üksi, kes temasse usub, ei hukkuks, vaid et tal oleks igavene elu. Ehk siis see usu esile toomine ja usu rõhutamine on Johannes evangeeliumis veelgi rohkem kui teistes evangeeliumites võib ütelda, et sama palju kui Pauluse kirjades nõnda, et Jeesusesse uskumine on see, mille alusel inimene väljendab Jumala suhtes oma vastu võtlikust, anni vastu võetust, et koos selle eelmise tekstiga, mida me Matteus evangeeliumist lugesime, kus on suure käsu juurde asetatud ligimese armastamine, need kõik kolm momenti, mis siin on, Jumala armastamine, Matteus evangeeliumis ligimese armastamine ja siis nüüd siin Jumala armastus inimese suhtes ja inimese poolne uskumine, ehk vastus Jumala armastusele. Siin ei olegi nagu suuremat ja raskemat asja inimeselt ei küsita kui uskumist, et ei küsita, et inimene sama palju nüüd siin armastaks, et siis ta saaks päästetud, vaid et ainult uskuda on vaja, kui siin oleks ka see
nõue, et inimene armastaks samal kombel nüüd Jumalat kui, kui Jumal inimest ja maailma, seda, seda terved maailma on armastanud, siis me tunneksime, et no, on antud meile mingi ülesanne, mida me ei suuda täita. Aga siin on ainult, et uskumine, usaldamine ja vastuvõtmine. Tegelikult on see niisugune, niisugune lapsele jõukohane. Laps usaldab ja nüüd see on nõnda moodi, et väike laps, lapsevanem võib öelda laua pealt ka niimoodi, et hüppa niimoodi ja noh, laps ei tea, kui palju all on, vanem püüab ta kinni, laps usub, laps usaldab, usub ja usaldab oma lapsevanemat. Seda tegelikult siin küll öeldaksegi ainult, et, et kes temasse usub, ei hukkuks, vaid ta oleks igavene elu. Nii meil see suuremaid teemasid siia praegu sisse ei toodagi ja selles ongi selle Jumala armastuse suurus, et ta selle koha peal ei esita meile mingi samalaadse vastuarmastuse nõuet, vaid ainult uskumise nõue Jeesusesse, Kristusesse. Ja viimased küsimused, austatud professor. Mis oli siis Jeesuse kuulutuses kõige tähtsam? Kas ingeõndsus või armastus või need mõlemad? Ja mis on siis inimese elus kõige tähtsam? Nii, siin oli armastus, ingeõndsus või mõlemad. Võiks ütelda nõnda moodi, et kui me räägime sellest inimese elust, psüheest, hingeõndsusest, siis päris niimoodi eestikeelse sõnaga hingeõndsusest on üsna vähe olnud juttu. Peamine on see, mida Jeesus on kõnelenud, on armastus ja selle põhjalt toimuv õigus ja vilja kandmine, ehk siis hea puukanna pead vilja. Ja see, kui me seostame selle nüüd ka mäejutlusega, siis me leiame, et nagu armastusest välja kasvavad teod on need kõige olulisemad, sest see hinge õndsuse teema või see õnnis olek päästetud saamine, see on juba Jumala tegu. Ehk siis, kui me nagu seda, kui see küsimus oli selline, et kumb on tähtsam, et siis nad tuleb asetada erinevatele tasanditele, et armastus on see, mida inimeselt oodatakse ja nii nagu see Matteuse evangeeliumi tekst ka esile tõi, et armasta Jumalat ja armastama ligimest, nendest sõltub kogu muu toora ja profetid, mille kaudu siis inimest ka juhatatakse õigele õndsale elule. Nii et inge õndsus on mõnes mõttes selliselt eesti keeles sõnastatuna kirikuloo hilisemast ajastute produkt, et ütleme, kui me ka otsiksime eestikeelset sõna hingeõndsus, päris sellisel kombel me teda piiblist, uuest testamentist ei leia. Et selles mõttes võiks ütelda, et see, mida inimesel toodatakse, on usk ja armastus ja õndsus on kingitusena Jumala poolt see tulemus. Mõnes mõttes siin samas, kus on ka öeldud, et Jeesus on, Jumal on oma ainusündinud poja annud, et, et ükski, kes temasse usub, ei hukkuks, vaid ta oleks igavene elu. Me selle igavese elu mõiste juurde saame selle õndsusega väljendatava päästega ja õndsusega väljendatava oleku ka panna. Nõnda moodi, et selle Johannes 3.16 järgi on uskumine see, mis on see esmane ja siis see pääste igavene elu õndsus tuleb sellega seoses ja nüüd selle Matteuse evangeeliumis toodud Jeesuse dialoogi järgi on nõnda moodi, et armastus ja armastuse teod, eriti Matteuse evangeeliumis ka veel mäe jutlus lõpeb ju sellega, et mõistlik mees on see, kes teeb nende järgi. Tuleb suur sadu ja see on see mees, kes on ehitanud maja kaljule, kes teeb nende sõnade järgi, mida terves mäejutluses juttu on. Ja seal on ka armastus, seal on seaduse täitmine, seal on hea puu ja hea vilja kandmine. Samal kombel on hea vilja kandmine Johannes evangeeliumis, et teie vili jääks. Nõnda, et ma vastan siis sellisena, kui seal olid
küsimuses olid armastus ja õndsus olid, eks ole, ja et nad ei ole selles mõttes konsekutiivsed või samal tasandil olevad asjad, vaid õndsus on kink ja seisund, mida me saame siis, kui inimene armastuses on võinud elada usus ja armastuses. Paneme need ikkagi kokku. Tänase tekstide valgusel on neid hästi hea kokku panna usk ja armastus ja nagu õndsus on siis nagu see tulema. Ja siin oli ka veel arutluse all see, et mis on siis Jeesuse õpetuses kõige tähtsam. Küllab see palve, need kaks kirja kohta lugeda, on juba esile toonud ka selle, mida Jeesus on kõige rohkem toonitanud. Johannes evangeelium hästi palju kõneleb armastusest, jääge armastusse, sellest peavad inimesed teid ära tundma, et teil on armastus ise keskis, siis see armastus, mis Matteuse evangeeliumi teksti järgi ja Vanatestamendi põhjal, mis on ka selleks samaks taustaks, mida Jeesus on arvestanud, et tema kuulajad, tema lugejad mõistavad, ongi siis see, et see ligimene on laiem kui ainult oma rahvaliige, ehk siis see uskumine, armastamine, armastuse teod ja samuti selline õige käitumine, mis ei ole silmakirjalik ja mis ei ole selles mõttes erapoolik, et ei oleks ei rikka kasuks, ega ka mitte vaese kasuks, vaid võtaks kõiki inimesi võrdselt, nii nagu Jumala kohtu taoliselt, kui Jumal ise kohut peab, siis ta peab inimestele võrdselt, et ehk siis kui on vaene, teeb midagi halba, ei saa seda hakata õigustama, et ta on nagu kuidagi sotsiaalselt madalam või kui rikas teeb halba, siis ei saa seda kinni katta, et kuidas me sellest nagu räägime, et diplomaatiliselt parem on sellest ehk mitte rääkida. Nii et mõlemate puhul on see õiguse printsiip, et kui Jeesus ütleb ka veel siin lisaks sellele usule, armastusele õigus, millest ka Matteuse evangeeliumis on üsnagi palju juttu, on see, et kui teie õigus ei ole parem kui variseride õigus, siis te taevariiki ei saa. Ehk siis ka see meie õiguse tunne, mis sellise praktilise eetikana, praktilise mõistusena peab välja tulema, see on ka päris kõva nõue, sellepärast, et see tabab meid samuti, nagu armastuski, aga õigus mõnikord veel teistes situatsioonides tabab meid igapäevases elus, tabab meid töösuhetes, tabab meid ühiskondlikes suhetes. Nii et võib siis ütelda, et usk, armastus ja Jumala õiguse püüdlemine, selle järgi elamine, need on need, mida Jeesus oluliseks pidas. Kui nüüd veel laiemalt küsida elu ja ajalugu vaadates, siis ma väljendan seda pigem sellisena, et filosoofia, kirjandus, kunst on inimese elust võetud aspekte, reaalelu aspekte, niisugused milletega, kas siis kunstnik, kirjanik, filosoof on kokku puutunud ja või ka filmikunstist, mis inimest kõnetavad, on neid aspekte, mis läbi piibli lehekülgede, väga paljude jutustuste ja lugude on ka juba kirjeldatud, on nendesse toonud uusi ajakohasemaid rakendusi või näiteid, situatsioone, olukordi, aga mitte printsiipe. Ehk siis Jeesuse poolt esitatud judaio-kristlik, võib niimoodi ütelda, tervet piiblit tervikuna vaadates. Me peame alati vaatama tervet piiblit tervikuna, sest Jeesuse pühakiri oli Vana Testament. Ja kui me võtame selle terve piibli tervikuna ja Jeesuse tõlgenduse ja lunastusteo läbi avatuna ja meile kingituna, siis on nõnda, et
läbi selle Jeesuse enda õndsusteo ja õndsusloo on reaalselt need küsimused meile nagu lahendatud sellisena, et me teame, et Jeesus on meie eest meie süü ära kandnud ja need printsiibid, millest tema on rääkinud, neid saavad ja on saanud muusika kirjandus, võtame ka erinevad elusaatused, olgu kriigi muusika Peer Günt või Goethe Faust, kus tuuakse erinevaid aspekte, mõtte, liine inimeste, surelike inimeste elusaatusest, tema elukaare jooksul, kuhu ta välja on jõudnud, on toodud näiteid. Aga need näited kõik ja need võimalused ja need ütleme, avandamised on kasulikud meile, väga kasulikud meile selleks, et me leiame jälle mingi kokkupuute punkti neid kandva Jeesuse õpetusega ja veelgi enam usus me saame mingil määral jõudu nii elada ja teha. Selles pärast, et need printsiibid lihtsalt lahti räägituna, õpetatuna, selgitatuna, olgu filosoofias, olgu ilukirjanduses ja kunstis, nad aitavad kaasa ilmselt meile nii emotsionaalselt kui ka intellektuaalselt, aga tavaliselt nad ei anna nagu seda vägega jõudu. See taandub ikkagi sellele, mida me piibli põhjal teada saame ja uskuda suudame ja siit välja loeme nõndamoodi, et siis need muud näited on meile sellised väga kasulikud elusaatjad ja võiks ka ju ütelda nõnda, et nad aitavad väga paljus kaunistada meie usulist mõtlemist, kui nad on samas suunas, kui nad on samas vaimus ja aitavad inimest üles ehitada. Just nimelt, et see peamine joon, kui see langeb kokku ka Jeesuse õpetusega, et ta inimest üles ehitab, mida ka ju Paulus ütleb, et ma võin ju nagu küll kõike teha, aga kõikest ei ole kasu ja kõike ei ehita kogudust. Ehk lõpuks see, mis taandub sellele, mis ehitab ja edasi viib ja paremaks teeb, siis ta nii või teisiti tuleb lähedale Jeesuse õpetusele ja koondub ikkagi selle alla ka kõik, mis mujalt võetuna kasulik on. Väga suur tänu huvitava vestlusest. Palun, võtke heaks.